Ítara cúdu sur ezzon noó, zamaiyó sur, bouwó sur. Onorá to bídiyo ekkán agóre deikkó. Ibá óilde ki hoói faro ná, intarnecenal sur. Bou de zamai dunúwa ekkán sur. Endilla sur táke. Dunú zone sur gorédde. Dunú zone zettór mazé sur gorér, dóra háiye. Dóri felaiyé. Endilla añárár kemor bútore boóut zagar mazé dóra háiye de endilla maincóre de dhédhala ókkol. Cendhár féça golat diya bar, matá eñrra diya baiye, boóut dhoilla córom ókkol der. Tarforó sur ókkolóre ham yían noór. Asóle suror ham mure mure. Suri ham honíkka fosón nogorí. Te eilla ham añára goittám ká? Nogoillé ki, keníye? Nogoillé añárár din yían nozaibó. Nogoríle bátun há nozaibó. Hodin beizzoti. Ó bái, uggúa maiyafuaré de morot uggúare dóri ze beizzoti ín gorér, onorá dekíle dekít faro. Toi iín kiyólla bóli goijjó de, suri goijjó de, eçé dóra háiye de. Mal kiniyóre mal ek sáiçe no rakíba. Eéntu kinná fán gorí loiyóre zargói. Ar mobáil, zetará moloi sáb ókkol asó, onorár kurtar zeb. رکو ذرا، صبر کرو۔ Bicí úñciyar. Kensi loiyóre, belot loiyóre haçi féladde. Góçor gorí haçi félaibó. Buijjó né báiyain? Onorá ar surottú doromoré basi tákiba. Romzanor mazé bicí suri ó, bicí ziníc luksan ó. Hás gorí mobáil ar óilde mani bek, iínoré sámali rakíba. کون ہیں یہ لوگ؟ Ziyóñtte terdi rakíba, feça faiyé buli hoói loizaibói. Añárár muúntu dá marketing goijjé dé hodí hoór, kuno mane duanor hañsar mazé rakíyoré, mane duainaré ar hodí mal saádde arekkán duanot. Loiyé dé arekkánottú raikké dé ek zagat, ettú loiyóre hoçé giyói, ar zone loiyóre zargói. Zargói dé eçé ezzone kiyál goijjé, hoóde tuáñrár mal loiyóre zargói. Eéne duñrai zai dóri. Ítare ze fiçagún diyé, bazar goi fiça hoilé tó onorá zano yá, hondilla óibo de yían. Te étolla hoóidde, onorá marketot zaite bicí úñciyar, surottú basi tákiba. Buijjó né báiyain?